To, wo-ne kulu i di kaŋ a mana ciya kala waajibun no shar'iyyun. Shari'a n'a waajibandi ngey ga. Izan, no-din, fa iza tahawwala al-amal, wa hanse guna, Muhammad bin Abdul Wahhab nda Makka laabu bonkooney wo, da a bara ga ka afa, da ni ne iri ma te Irkoy Diya se, Irkoy Diya ga siira caw, ga margu ga borey waazu, ga borey fongandi, ga kasiida yaŋ caw, Irkoy Diya saabi. Sohõ ka te bid'a kaŋ muharrama ala al-itlaq ngey wo. Haya kaŋ se kay fandi gumo, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri faaba. To, sohõ, iri ma ye ka alfa fo kaŋ se i ga ne, mate, Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar al-Asqalani, nga ga ci sharihu Sahih Bukhari. Sahih Bukhari, a wane sarhakwa no. A ne kaŋ daliilo kaŋ ga cabe kaŋ mawlidi fo, taali fo kulu si a ra, ba a sinda daliili fo. Nga ga ci a ne, wa zahara li takhrijuhu ala aslin sabitin. A ne, wa huwa ma sabata, kaŋ ga tabbata ngey se fi sahihayn, Sahih Bukhari nda Muslim ra, min anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy Diya, lamma qadima al-Madinata, waati kaŋ cine Irkoy Diya ka Madina, fa wajada al-yahuda, a saba nda Yahuda, yasumuna yawma Ashura. I goono ga Ashura zaaro din meehaw, Yahuda no goono ga meehaw. Fa sa'alahum, Irkoy Diya n'i hã, ifo se no i goono ga meehaw? Fa qaalu huwa yawmun, i ne zaari no kaŋ aghraqa Allahu fihi Fir'awna wa najja Musa, fa nahnu nasumuhu shukran lillah. I ne haŋ kaŋ se ngey goono ga meehaw ga ci, zaari no kaŋ Irkoy na Firawna yoole, a na Musa faaba a ra. A se no ngey goono ga zaaro din ga meehaw ga Irkoy saabu kaŋ a na ngey annabo faaba. Irkoy Diya, ifo no a ne i se? A ne alsilaamey se i ma meehaw, zama a ne, nahnu awla bi Musa minkum. A ne, iri du Musa ga bisa araŋ. Nga no alfaga ne, yustafadu minhu fi'lu shukri ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyanin min isda'i ni'matin aw daf'i niqmatin, wa yu'adu fi naziri zalika al-yawm fi kulli sanatin. A ne hadiso ra, wo kaŋ ngey ga faham ga ci, a ga hagu borey ma Irkoy saabu hari kaŋ Irkoy na borey no se gomni se. Gomni mo borey ma saabu lokaco kaŋ ra Irkoy subhanahu wa ta'ala na borey no nd'a din. Kala a to hay fo, kala a to nangu kaŋ a ne, Irkoy wane saabuyaŋ haray ga hanse ga ba. A ne a go i ra asiyamu sargay, asiyamu meehaw, wa sadaqatu nda sargay, wa tilawatul Qur'an nda Qur'aana cawyaŋ. Nga no a ne wa ayyu ni'matin, to, iri ma ka iri lakkaley ga. A ne wa ayyu ni'matin, anneema fo no beeri ga bisa, min zuhuri haza annabi, annabi ɲammo wo bangayaŋ kaŋ ci Irkoy Diya, kaŋ ga ci nabiyyir rahmati, suuji wane annabo. Fi zalika al-yawmi, zaaro kaŋ ra borey goono ga margu mawlido din te. Anneema fo no beeri ga bisa wo-din? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah. Irkoy na gomay te, ga suuji te ga ka may yaŋ ga? Mu'miney ga, doŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na annabi ɲamma samba i se, may yaŋ ga no a na ka? I boŋ bumbo boŋ ga no Irkoy subhanahu wa ta'ala na annabi ɲamma din ka ga samba i se. Manti iri goono ga faham wala? Naam. Alfaga kaŋ se i ga ne Al-Hafiz Shamsuddin Al-Jazari. Nga no a ne kaŋ a wasa borey se kaŋ i ne ruwiya Abu Lahab. Abu Lahab i di a. I di Abu Lahabi ba'da mawtihi, a te ga siyaŋo banda. Fi nawmi, jirbi ra no i di a, fa qila lahu ma haluk. Alhaali fo ra no ni bara nin Abu Lahab? Abu Lahab ne kaŋ, wallahi, alhaalo kaŋ ra ay go day ga ci finnaari, jahannama ra day go, danji. Illa annahu yukhaffifu anni kulla laylatin. Kaŋ manti Irkoy subhanahu wa ta'ala ga dogonay te nga se no kulla laylati isnayn. Kulla laylati atinni cin kulu. A ne, wa amassu bayna asbu'i hatayni ma'an bi qadri hadha. Nga wane kambayzey ga ya-cine no nga Irkoy subhanahu wa ta'ala ga hari ka taray nga se. Nga ma danga zaaro din ra nga ga soobay ga haro candi ga summu. A ne, ifo se? Wa inna dhalika bi i'taqi li Thuwayba indama basharatni bi wiladati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bi irda'iha lahu. Ifo se no Irkoy na wo-din te? A ne han kaŋ hane nga koŋŋo izo kaŋ se i ga ne Suwaybatul Aslamiyya, a ka ga nga laabaarandi ga ne kaŋ ni ɲa ka fo sina kaŋ ci Abdullahi, gunda kaŋ a bu ga di ga naŋ wando ga kaŋ ci Amina, a hay, alborayze mo no a hay. Nga da iri ga farhã han din hane, wo-din se nga ne, ni kaŋ ka g'ay farhandi nin Suwayba, ay nin sawa ni ma koy, ay nin te burcini, ay nin burcini. Burciniyaŋo din sabbay ganda se no Irikoy ga dogonay te nga se a tinni cine kulu, kaŋ nga farhã nda Irikoy diya nduɲɲa kaayaŋo. Wo-din sabbay ganda se no. A se no alfagey ga ne kaŋ, إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا. أتى أنه في اليوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي طال عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Da Irikoy kozzoro i ne to, boro wo neeya, kaŋ cafari no. Manti iri goono ga maa? Kaŋ i ne cafari no. A wane kaŋ i ci kaŋ a tabbati kaŋ sorro zumbu, sorro sukutum no Irikoy zumbu ga laali kaŋ Irikoy ne a ga jahannama ize no. A ga duumi mo jahannama ra. Boro neeya kaŋ i ci kaŋ dogonay no Irikoy ga te a se. A tinni hana kulu ifo ma ga, zama a farhã nda Irikoy diya nduɲɲa kaayaŋo se. A ne, to, mate no Irikoy tame, alsilaama, kaŋ a aloomaro me nda me a na te no, a goono ga farhã nda Irikoy diya nduɲɲa kaayaŋo? A ye ga bu mo, a go no tawhiidi boŋ, a goono ga Irikoy subhanahu wa taala folloŋandi. Wo-ne hinne wasa iri se lakkalkooni kulu ma wasa boro se kaŋ boro ma farhã nda Irikoy diya Muhammad alayhi salatu wassalam nduɲɲa kaayaŋo, hari no kaŋ ga boori ni na te, mana te, wala mana te. To, iri ci araŋ se kaŋ Irikoy diya iri ne a na te no da mate, da meehaw. Yalla, a go no. Yalla sohõ hala sohõ kaŋ Irikoy diya na te meehaw, ya no iri ga hima iri ma te nd'a. To, masala no kaŋ afo sintina, iri ne kaŋ sunna no mu'akkada. Sunna mo no kaŋ manti hala a teeyaŋo jaŋ ga ni daŋ, a teeyaŋo da ni na te, Irikoy ga ni no a sufuray no. Jaŋ ga teeyaŋo, manti a ga ni daŋ jahannama no. Yaadin ga, wo kaŋ iri goono ga ceeci ga fisi-fisi ga ci, hala a tabbati, Irikoy diya na zaaro din beerandi wala a mana? A na beerandi wala? To, madalla. Nga ga ci wo kaŋ iri ga ba iri ma ci ga ci, Irikoy diya beerandiyaŋ wo, nduɲɲa kaayaŋo beerandiyaŋ, i ma a te da meehaw no, wala i ma a te waliima no ni te cino a sabbay ganda se, wala ni na a te marga no waazu, wala Kuraana cawyaŋ, wo-ne wo maftuhun no lil ummati bi hasbi ijtihadihim wa nazrihim. I na me feeri no Irikoy diya tommontey se, i wane kookarey da i wane nazarey da i wane ahwaaley, nga no g'i no ciito. Hay kulu kaŋ ni te Irikoy diya beerandiyaŋ ra, ma si to da day ga sifa ga konda Irikoy makaama ga. Ma fay da mate kaŋ cine Muhammadul Busayri ci, a ne, دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. Haya kaŋ annasaarey ci ngey wane annabo ga din, kaŋ i ne Irikoy no, Irikoy ize no, kaza wa kaza din, ma fay da, ma fay da, ma si a ci Irikoy diya se hinne. Yaadin hay kulu kaŋ madaha no kaŋ mana to Irikoy makaama, ma ci Irikoy diya se, Irikoy diya ga hagu nd'a. Nga ci, ومثل ذلك كثير, wo-ne dumo ga ba, alsilaamataray من الأمور الاجتهادية. Kaŋ misey no kaŋ ijtihaadu wane yaŋ no kaŋ ثبت أصلها, kaŋ a wane asilo tabbati sariya ra. Amma وتركت كيفيتها وهيئتها للأمة، وهي عشرات بل مئات المسائل. Mi ga hanse ga ba gumo. Kaŋ i ne a tabbati kaŋ ya-cine wo no a go wala? Kaŋ i na te, ya-cine no a go sariya ra. Kaŋ amma mate kaŋ i ga te ga te nd'a, i fay da no Irikoy diya tommantey se. I ma te mate kulu kaŋ cine i ga ba. Masala yaŋ no kaŋ da ni guna sariya ra, a ga hanse ga ba, manti i way no, hay zangay no. Sintina, daraja sintina. Wo fo no ga ka? Alqur'anul Karim. Qur'ano wo day kaŋ go iri se kambe ra. الذي لا يخالف أحد في فضله وفضل حفظه وشرف تعلمه وشرف حملته ومتعلميه. Qur'aana kaŋ boro kulu no si kakaw tommantey ra, a wane baga cara boro kulu no si a kakaw. Qur'aana, a wane jareyaŋo boro kulu si a kakaw. Qur'aana, i ma a bayandiyaŋ ma kookari ga a bay, boro kulu no si, baga caro kaŋ go a ra, boro kulu no si a kakaw. Jeerey kaŋ go Qur'aana jarekoy se, da borey kaŋ go ga borey boyandi Qur'aana yaŋ, alfa, boro kulu no si a kakaw. To, sintina day ci alfa Qur'aana ga ci hari jina kaŋ alfa, iri na hari yaŋ te a ra, manti kaŋ manti yaadin kaŋ a tabbati yaŋ kaŋ Qur'aana manti i na margu. Asilo go no wala? To, yalla hala asilo kaŋ boŋ i na margu boŋ no iri go. Marguyaŋo no iri ga ceeci ga ce, yalla hala marguyaŋo tabbati? A tabbati. Marguyaŋo Irkoy diya mana i ma margu. Za marguyaŋo bumbo sahaabey di kaŋ bid'a no. Nangu kaŋ Abubakar Siddiq. Zama i ga hin ga ne kaŋ ba kaŋ se Irkoy diya mana te, sahaabey na te, Khulafa Rashidin go i ra, zama Irkoy ga sunna no, zama Irkoy diya ne, "Alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin." Iri ga ne sahih, yaadin no, Irkoy diya ga cimi yaadin no, sunna no. Amma Abubakar Siddiq bumbo no di nga boŋ se kaŋ bid'a no. A ne Irkoy diya haŋ kaŋ a mana te nga si a te. A mana te illa ba'da ilhahi Umar lahu. Kala day kaŋ Umar na tirsandi nga no a na te. Abubakar Siddiq no di nga boŋ se kaŋ Irkoy diya mana Qur'aana margu ga te nangu folloŋ din. Zama hantumo wo i na hantum. Amma marguyaŋo ga te nangu fo. Abubakar Siddiq di kaŋ Irkoy diya mana te nga si a te. Amma Umar no na tirsandi, Umar ne ba kaŋ se bid'a no, Irkoy diya mana te, Irkoy diya tommontey gonda a ra maslaha hinfaani. To, da manci yaadin mo, to, araŋ di mate kaŋ no te. Donc Qur'aana daray. To, da iri ka sohõ, Qur'aana i na margu. To, da ni ne alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin, ifo ga no i na margu? Ala al-asib, wa ala al-julud, wa ala al-ahjar. Haya kaŋ ga ni Qur'aana hantum nooya. Dabiina kambe gambarey din ga no i na hantum. Da kuuruyaŋ ga no i na hantum. Da tondi ga. Dabiina gambarey da tondey mana barmay. Ifo se iri si hantum i ga? Ha? To, hunkuna wo kaŋ i kokor ga te Qur'aana se, kaset yaŋ no i te. Da ajihiza yaŋ kaŋ alfa ordinateur yaŋ kaŋ Qur'aana go i kulu ra. Hala wo ka se i ma Qur'aana kaa taray taba'an wa warakan wa shaklan wa rasman wa harfan wa lawnan wa tajlidan ala ashkal wa namazij wa muqasatin muta'addida mutanawwi'a. Hal kana kullu haza fi ahdi rasuli sallallahu alayhi wa sallam? I ma ka ga Qur'aana kar ga te calla wane wo dumo. I ma ka ga te iri-iri. I ma ka ga kar da masin. I ma ka ga te karga ya-cine ya-cine. Qur'aana mo huwa dusturul muslimin. Nga ci silaamey wane constitution wo kaŋ la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Mate kaŋ i goono ga Qur'aana kar da, wo-ne kulu go Irkoy diya waate no? Wo kaŋ go Irkoy diya waate kaŋ boŋ sahaabey na margu ga di ga fayda, ifo se i si fayda? Ni ne mo kullu bid'atin, kullu bid'atin. Ni ne mo kullu mo, kullu no, kulliyatun no kaŋ la taqbalu tajzi'a. Kullu no kaŋ i si hin ga fay ga te hay kulu. To, a se no mawlidi Irkoy diya na te da meehaw. To, ni ga hin ga te da sargay, ni ga hin ga te da meehaw, ni ga hin ga te marga kulu kaŋ dumi no ni ba. A se no mawlidi wo kat'an da ni ne bid'a no a si boori. To, naŋ marga kulu, wa'azin kasa, marga fo kulu kaŋ ni ga te, fayda, fayda, Irkoy diya mana te me. Irkoy diya mana te. A mana ba afo te. Irkoy diya mana wayboro kulu ku ne walfa ga konda laabu waani, ga konda nangu fo, ga ni marga te. Ba ce fo. Irkoy diya mana wayboro waani ku. Wangay do bumbo da Irkoy diya koy, iktiraha no a ga te, kur'a no a ga te nga wandey da care game ra wo kaŋ ga hin ga gana koy. Amma ga wande waaney ku moota ra, wala hay fo ra ga koy. To, nga ga ci alfa, wo-ne kulu si no, Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a wane zabana ra. Nga ga ci Irkoy diya, yaadin ga, ay nduɲɲa kaayaŋo cino beerandiyaŋo, ba iri mana kande kiyaasa wo-ne, wala deedandi wo-ne yaŋ ga te, araŋ ma kaŋ misa no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, a mana fayda li Amrin wa Zaydin minan nasi. Nga ne ga ci, iri ga ne kaŋ ala kulli hal iri ga hanse ga tonton ɲa ka fo sinay bayaani ga. Iri ga ne kaŋ wa laysa kullu bid'atin muharramatan. Manci bid'a kulu ga ci harram. Bid'a kaŋ hari taji no kaŋ i na te, da a ga du Qur'aana ra daliili, maana kaŋ ga hin ga no gaabi. A ga du daliili Irkoy diya hadiisey ra, i si ne a se bid'atun muharrama. Manci iri faham da wo-din wala? Izan, walaw kana al-amru kazalika, mate kaŋ cine iri ci araŋ se no, la haruma jam'u Abi Bakr wa Zayd lil-Qur'an. Abubakar da Umar da Zayd, donc, margo kaŋ i te Qur'aana se, donc, a ga harram me, wa katbihi fil masahif khawfan ala diya'ihi. Wala? Na'am. Zama Abubakar Siddiq iri ci araŋ se kaŋ masina a Irkoy diya ne, alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. A'a. Abubakar Siddiq ga bay hadiiso ga me, wala? Amma kulu ga margandi a ne bid'a no, Irkoy diya mana te nga si a te. Wala? Afo nooya. Izan, hala hõ ga ka sohõ, iri ma ye ga ka koyne, hay kulu kaŋ bayray kulu kaŋ ka. Hadiisey wo margay me nda me alfa kaŋ i margu ga te tira. Sahihu kaza, sahihu kaza, sunanu kaza, musannafu aw musnadu kaza wa kaza wa kaza. I si no alfa. Kaŋ alfa kokor banda no alfa tabi'iney banda no a se, tabi'iney ga ka banda no alfa cindo sintin. Wala? Taabi'i no, wala man kaŋ ti a si hin ga kala taabi'u taabi'iiney ga day ga laasaabu kaŋ hayey wo hanse ga du gaabi. To, hayey kulu si no Irkoy diya nda nga sahaabey zaban a ra. Ya no hala hõ ka sohõ, da Irkoy kodoro yaadin no, doŋ cafarey hunkuna da iri nd'ey goono ga wangu, doŋ iri sinda fondo kaŋ ga iri wangu nda saara deekom ba. Ni faham wala? Iri sinda fondo kaŋ ga iri wangu bid-dabbabat, saara deekom ba, wat-tayyarat wal-ghawwasat. Bombarder avion din. Iri sinda fondo kaŋ ga te ni wala. Ya no hala hõ ka sohõ, hiyey kaŋ ga furo isey ra, iri sinda fondo kaŋ n'i wangu nd'ey. Doŋ wo fondo ga hima ma te. Wo kaŋ Irkoy diya n'i wangu nd'a no, manti ne kulu bid'a. Wo kaŋ Irkoy diya n'i wangu no ka ci hangawey. I m'iri hay da malfay, iri ma ci jinda da hangaw. Amma hangaw da takuba, da yaadin Irkoy diya tangam d'ey me wala? Insha Allah. A go i ra hala hõ ka sohõ. Doŋ da Irkoy kodoro, ma'aziney, haut-parleurey kaŋ iri ga te, wala caayaŋ kaŋ iri ga te alal manabir, mimbarey boŋ din. Kaŋ i maana iri ga te, kaŋ hayey wo kaŋ iri ga te rammey. Yaadin no iri ma hala hõ ka sohõ mustashfayat, lokotor kwaaray cine yaŋ. I si no Irkoy diya waate. Wala is'af, ambulance. Kaŋ i ga te sayyaratul is'af, ka ci moota kaŋ i ga te ambulance. Mate ma alfagey. Tafar hadiiso kaŋ se i ga ne, kullu bid'atin dalala, i ne nga ci albid'a. May no? Ni ga bay anneema kaŋ i ga hinfaani nda ni. Irkoy da i ga koy ga iri ŋwaari ŋwa, si ga i ŋwa. I ga sambu ga daŋ addiina ra koyne. A go i ra in sintina hunkuna. Ka jam'in naasi, iri ga borey margu, ala imamin wahidin fi akhiril layli li ada'i salati tahajjud. Tahajjudo kaŋ iri goono ga te hunkuna. Wala qiyamul laylo, ngey no ga ne, wala? Kande iri se daliili kaŋ Irkoy diya nda nga sahaabey n'a te, wala Irkoy n'i yaamar nd'a ga ne i ma margu ga te jama jama jingaray ra. A si no alfa. Irkoy diya mana te, sahaabey mana te, taabi'iney ba afo mana te. Khatmul mushafi fiha, Qur'aana i ma ne ma ka ga caw ga kubandi a ra, man ga no i n'a te? Ba afo no i mana te. Idan fa hal kullu hadha lam yaf'alhu nabi sallallahu alayhi wa sallam? Wane Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wa salam mana ba afo te. Idan fa hal yakunu fi'luna lahu bid'a? Yalla iri fiili wo, iri go te wane a ga ci hin ga te a bid'a? A si te bid'a. Haŋ kaŋ iri ga ci day no haray kaŋ go, a ga hanse ga ba gumo. Amma wo kaŋ iri ga toonandi nda ne haray kaŋ go, nga ga ci Ibn Taymiya, nga no iri ga banandi nda. Ibn Taymiya salaŋ iri se mawlidi boŋ. A sanno kaŋ a ci no a ne, qad yusabu ba'du nnasi ala fi'li al-mawlidi, wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'du nnasi, imma mudahatan lin-nasara fi 'idi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihadi la ala al-bid'i. Sanni jina nooya. A ne Irkoy ga boroyaŋ bana nda mawlidi teeyaŋ. Yaadin no haŋ kaŋ boro fooyaŋ ga te kaŋ i ga hima kasinay nda annasaarey, mate i ga nga annabiɲamma beerandi nda. Nga no ni go ga Irkoy diya beerandi nda yaadin. A ne to, da Irkoy kodoro haya manti bid'a kaŋ ga dorandi. A ne Irkoy ga hin k'ay bana nda wo-din. A ne kaŋ da ni goono ga a te no, imma mahabbatan, ni go ga, imma Irkoy diya baakasinay se, wala ni goono ga a te no Irkoy diya beerandiyaŋ se. A ne to, Irkoy ga ni bana ala hadhihi al-mahabbati, baakasina wo sabbay ganda se. Ya no hala hõ ka sohõ, Irkoy ga ni bana beerandiyaŋo sabbay ganda se. Ijtihaado, kookaro kaŋ ni goono ga te ga hayo te, Irkoy ga ni bana sabbay ganda se. La alal bid'i, manti bid'a yaŋ kaŋ i goono ga te a ra se. Irkoy si ni bana bid'ey wo boŋ. Amma goy hanna baakasina kaŋ se ni goono ga te din, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga hin k'ay bana nda. Sanno kala ka a ne fa ta'zimul mawlid. Ibn Taymiya ne mawlidi beerandiyaŋ. Wattikhazuhu mawsiman. Day borey ma sambu ga te marga bambata ya-cine. A ne, qad yaf'aluhu ba'du nnasi. Boroyaŋ ga a te. Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Bora ga du a ra sufuray ibambata. Ifo se? A ne, li husni qasdihi, zama a wane zico kaŋ a goono ga te hanse ga boori se. Wa ta'zimihi, da beerandiyaŋo kaŋ a goono ga te may se? Linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya beerandiyaŋo kaŋ a goono ga te se. Manti faham wala? Wo-ne Ibn Taymiya a sanni no kaŋ iri ci. Borey kaŋ hunkuna go ga mawlidi yaŋ kar da baayaŋ mo kulu, i ga kande Ibn Taymiya sanni ga te hujje kaŋ ga ceeci ngey ma al'umma ganji Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wassalam nduɲɲa kaayaŋo cino beerandiyaŋ. Izan ikhwatal iman, hari yaŋ kaŋ i ga ci mawlido ra, kaŋ i ga ne kaŋ a go i ra ikhtilatu rijali bin nisa. I ne alborey nda wayborey kaŋ yaŋ ga margu care ra, wo-din se no a ga harram, wala wo-din se no bid'a no, a si boori. Alhamdulillah. Yaadin ga iri ma si koy Makka. Mawlido wo, iri mana ne a tilas. Iri mana ne waajibi no. Iri mana ne ma te waajibi. Amma ga ne boro fo kaŋ ga koy ga Irkoy kuta marga do se, wala bora koy nga hasaraw fo te se, iri si fay da iri wane marga da Irkoy Diya beerandiyaŋo sabbay ga. Insha Allah. Insha Allah. Hijjo ga ci, iri ga bay kaŋ rukunun no min arkanil Islam. Alsilaamataray rukuni guwa ganji fo no. Hijjo ra araŋ doona ga ma kaŋ boro yaŋ goro kaŋ i g'i di da goy yaamo Makka, wala araŋ mana maa r'ey? Araŋ maa r'ey. Kaŋ i doona g'i di da goy yaamo Makka. Ay ga araŋ fongandi zamana kaŋ mana ku, lokaco kaŋ cine Mummuni Zarmakoy go ga te président assemblée. Lokaco din wo ye taarihi no Ɲamay, araŋ ga a bay. Ɲamay boro mo yaŋ mo no i di da wo-din. I ne i go seeday bumbo. I wangu. Goy yaamo no i n'i di da. Makka no i n'i di da goy yaamo. Hijju ma ga mo no borey din tun koy. To ga ne borey kaŋ go ga koy hijjo ma ga se, a ka koy, i ne nga koy hijju ma ga se, i koy nga zina te, wala i koy nga hasaraw fo te. A se no i ga ne i ma fay da Makka koyyaŋo? Da ni koy Makka haramo do, iri doona ga a ci ne kaŋ haramo ra da ni koy Madina, ma yaŋ ga tawaafo.